Okay, Assalamualaikum semua. Hari ini kita akan continue daripada topik chapter 1 iaitu topik matter. Kita akan masuk linear outcomes yang kedua iaitu interpretation of the mass spectrum. Okay, so for mass spectrum, what you should know is about how to calculate average atomic mass, how to calculate relative atomic mass, and also how to interpret the mass spectrum, which means you need to draw the mass spectrum after this. Okay, so come to the basic first. Okay, we look at carbon 12 scales. Okay, as you can see from the definition, carbon 12 scale is the masses of atoms expressed relative to mass of carbon 12 atoms. Okay, what does it imply? It means 12 scales is mean the weight of the carbon is 12 AMU. AMU is a unit, maksudnya itu adalah unit general untuk atomic mass. Sebenarnya pada tahun 1916 kita tak menggunakan carbon. Okay, carbon 12 ni sebagai orang cakap apa? Nak compare berat-berat kita punya atom, tapi kita gunakan berat oksigen. Okay, selepas daripada 1916 barulah kita renew kita punya pengiraan, kita menjadikan carbon 12 ini sebagai berat yang memang semua orang akan guna dalam periodic table untuk dapatkan mass of the atom. Maksudnya kita comparekan berat satu atom itu dengan berat carbon 12 untuk dapatkan berat sebenar untuk setiap elemen dalam periodic table. Okay. So next yang kedua adalah kita tengok atomic mass. Atomic mass adalah mass untuk satu atom lah, unit dia mesti dalam AMU, ataupun kadang-kadang kita akan jumpa dalam international books yang letak U sahaja, the same thing je, AMU dengan U is the same thing. Okay, next kita akan tengok pada average atomic mass. Bila kita sebut average tu maksudnya kalaulah kita ada berat 50 gram dengan 50 gram, apakah berat average dia? It means kita akan selalu buat 50 gram A tambah 50 gram B bahagi dengan 2. So kita akan dapat average. Okay, berat average dia. Sama juga dengan average atomic mass, you kena hafal dia punya definition. Definition wajib hafal, okay? So, the weighted average of all naturally occurring isotopes of the element. Okay. Sebelum ni kita dah belajar tentang isotop. Apakah itu isotop? Contohnya hidrogen. Hidrogen ada sampai 3 isotop. Kalau klorin, kita ada 2 isotop, iaitu klorin 37 mass dia dan juga klorin 35. Okay, kita ambil contoh klorin. Okay. Untuk klorin kita tahu kita ada isotopnya 2, 37 Cl dan juga 35 Cl. Okay, you tahu kan klorin ada 2 jenis isotop, tapi kenapa average atomic mass yang kita nampak dalam periodic table bagi klorin adalah lebih kurang 35, okay, almost 35 lah dalam periodic table berat untuk klorin. Sedangkan klorin ada 2 isotop. Macam mana kita dapat berat average atomic mass untuk klorin tu? Okay, so the same thing lah. Contohnya berat atomic mass untuk klorin yang kita dapat dalam periodic table tu sebenarnya adalah average atomic mass daripada 2 isotop klorin. Okay, kita bukannya tambah berat 37 klorin dengan berat 35 klorin, isotop 37 dengan isotop 35. Tapi kita ada calculation sendiri untuk dapatkan average atomic mass. Okay, macam mana kita dapat this average atomic mass adalah berdasarkan macam mana nanti dalam kita punya mass spectrometry. Tapi selalunya average atomic mass untuk sesuatu atom berdasarkan isotop yang paling ringan. Dia akan hampir dengan isotop yang paling ringan. Contohnya klorin ada berat 37 dengan 35. Jadi bila kita buat dia punya mass spectrometry, berat average bagi klorin tu selalunya adalah 35. Kita akan belajar pengiraan average atomic mass nanti. Okay, kita sambung semula daripada kita berhenti average atomic mass. So, kalau hari tu, Madam ada cakap average atomic mass adalah
mass yang diambil daripada isotop 35 Cl dan 37 Cl. Kenapa mass untuk average atomic mass untuk klorin lebih menghampiri 35? Kalau kita tengok dalam mass spectrometry, percentage abundance ni macam kita cakap intensity ataupun amount. Amount untuk 35 Cl, amount untuk isotop 35 Cl adalah lebih banyak berbanding percentage abundance untuk isotop 37 Cl. Okay. Untuk 35 Cl sahaja, dia punya abundance adalah 75.76%. Untuk 37 Cl, abundance-nya adalah lebih rendah iaitu 24.24%. Okay. Sebab klorin 35 Cl ni lebih abundant berbanding 37 Cl. Jadi selalunya bila kita calculate average atomic mass, dia akan lebih mendekat dengan 35 AMU berbanding 37 AMU. Okay. So kita hari tu madam ada cakap tentang unit untuk atomic mass, okay, iaitu unitnya adalah AMU. Unit AMU ni ataupun atomic mass adalah hasil tambah mass of proton dan juga mass of neutron. Okay, mass of proton tambah dengan mass of neutron selalunya akan hasilkan atomic mass. Okay, kita boleh ignore kita punya mass of electron sebab mass of electron tu sangat-sangat kecil, jadi dia ada negligible effect. Okay, kenapa kita ambil AMU? Kita tak ambil kilogram, kita tak ambil gram. Okay, kalau kita tengok mass of proton sahaja dalam nukleus adalah sebanyak 1.673 kali 10 negatif 27 kilogram. Okay, sangat complicated kan? Berapa banyak tu negatif 27 kilogram tu? 1.673 kali 10 negatif 27. Sangat complicated. Jadi kalau kita guna unit AMU, nilai berat bagi mass proton hanyalah 1.007. Lebih mudah kita nak faham, lebih mudah kita nak compare. Okay. So seterusnya, kita akan pergi kepada relative atomic mass. Okay, relative atomic mass definition you should remember, memang kena ingat dia punya definition. So relative atomic mass adalah the average atomic mass of one atom when compared to mass of 1/12 carbon 12. Kena faham ya, relative atomic mass ni sebenarnya adalah ratio. Okay, sebab tu dia adalah relative. Okay, ratio of actual mass with respect to berat of carbon 12, 1/12 of berat karbon 12 iaitu 12 AMU. Contohnya, berat ayam kita adalah 3 kilogram. Berapakah berat berat binatang apa yang lebih kecil daripada ayam? Berapakah berat burung puyuh bila kita comparekan dengan berat ayam? Sama juga macam yang ini. Contohnya berat sodium. Okey, berat sodium. Okey, berapakah berat sodium bila kita comparekan dengan berat carbon 12? Daripada situ kita boleh dapatlah relative atomic mass untuk sodium. Okay. Relative atomic mass, kena ingat dia tak ada unit. So pengiraannya adalah average atomic mass of one atom, okay, bahagi dengan 1/12 kali mass of one atom of 12 karbon. Maksudnya 1/12 kalilah dengan berat karbon 12 iaitu 12. 1/12 kali 12 mesti ratio mesti nilai di bawah ini adalah 1. Contohnya, apakah relative atomic mass bagi sodium? Okay, kita tahu berat sodium dalam periodic table adalah 23. Okay, so so kita tengok kembali kepada kita punya relative molecular mass. Okay, definition untuk relative molecular mass is the average molecular mass of one molecule when compared to mass of 1/12 carbon 12. Before this, I already taught you about relative atomic mass. For example, for relative atomic mass, the formula is average atomic mass of one atom over 1/12 times mass of one atom of carbon 12. But for relative molecular mass, it's quite different because relative molecular mass, we took the average molecular
mass, not the average atomic mass. Before this, I told you the example about sodium. For example, we know that the average atomic mass of sodium is 23. Okay, you calculate and then you get the average atomic mass for sodium is 23, for example. So for relative atomic mass of sodium, 23 AMU divide by 1 over 12 times mass of carbon 12. And then you will get the answer. The relative atomic mass of sodium is 23 without the unit because we already cancel this unit here. Okay. The same formula you apply for relative molecular mass. Just the formula at the top, okay, you change the atomic mass with molecular mass. Alright? And then you divide by 1 over 12 times mass of one atom of 12 carbon. Okay, the same thing, it will not have unit. We cancel out the unit here. I already told you relative is about the ratio. Okay. So next, we see a little bit of conclusion here. The difference between atomic mass and also the relative atomic mass. For atomic mass, it has unit which is AMU or U. For example, sodium, so the atomic mass must be 23 AMU. Okay. For relative atomic mass, it's no unit because you compare it with carbon 12. Okay. For example, the same thing we use the sodium, so it's just 23 without the unit of AMU. Okay, so we stop here first. Next explanation is about calculation. How to calculate average. We will do a little bit of exercise on this. So thank you so much for listening to me and see you soon. Bye.